Ani chwrai 5 bosorni chwrai, 18 bosorni borok bai twlangwi, ringwi twlangwi rape khaijagwi ang tini ma phaikha GB. Abo buphuru? Thangnai masni 18 tarikho. Hwnkhe aswk din, aswk salrok tamo khai tongkha bono twi? O chwraino, o chwla sakang khe bunai hinwi tongkho, tei o chwrai bo ano sakang khe ang bai bujaknai kirijagwi sa rwya. Hwnkhe norok bahai khe sai mankha? O chwrai kosto wngjak sogwi thangnai sukubar dino khe ano sai khwna rwkha. Mane thangnai sukubar, mane kwchara. Hati barsa wngkha na? Hati barsa. Hwnkhe mane chwraino norok bahai khe rom mankha abono? Boni pant rogo bo libi lagai rok mankha ang, ang buma ba sunai ba, hwnkhe tamo hinmani kwsa wngwi sa hwnkhe ang hakhe no tongjago omo twi kutung rok bai sui kwsa pabuda rok phulwi, hwnkhe saka nije rok bonjak rok hamkha hwnkhe aphuru khe swngkha tamo wngkha bo sao je sukubar dino bokhorok thok phulwi khalaina naiphuru ama dada le ano twlangwi anthok phul khagwi charwna hinwi twlangwi doga sawi pant rok khugwi omo hai khlai hinwi sao. Hwnkhe o chwla khe bo jagani? Chwla hwnkhe Sudil Chandra Parani. Sudil Chandra Parani. Bini mung tamo? Election Debbarma, nogo hwnkhe Santosh Debbarma hinjago. Debbarma. Hwnkhe bini boyos hwnkhe bwswk wngkha? 18 bosor. 18 bosor. Hwnkhe nini chwraini hwnkhe? Ani chwrai 5 bosor si kho. Bo class o pori? Taklai nursery o rwmani ang sak hamya wngwi twlang maliya. Bathagwi ma tongo. Tinini Kokborok trending khoboro twi phaijak nong bagwi haino hai kwtal video. Tinini video wngkha Takarjala RD block bai khopjak 5 bosor umorni nursery porinai chwrai bwsano romphrekha kamini dara kwlainai khoroksa chwla. Saimankha romphrenai chwlani umor 18 bosor, bumung Elisan Debbarma. Saimankha chwraino athapol charina hwnwi ringwi twlangwi nogo, bongni nogo saichung manwi doga khapregwi romphrekha hwnwi tabuk chwraini buma koktwma thumnairok bwskango sai khwna rwkha. Omoni ulo buma buphasong saimanmani pore romphrenai chwla umor 18 bosorni Elisan Debbarmano swngphuru puila phuru gosi wng tongmani. Ulo police ni thani romwi twlangjak phuru swngphuru khai gosikha hwnwi romphrejaknai chwraini buma koktwma thumnairokno sai khwna rwkha.